Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan Royata Channel. Oke sahabat, saya akan mencoba untuk ikat kutilang pada hari ini. Mudah-mudahan saja berhasil. Kalau berhasil kita rilis ya hari ini juga ya, kita lepas lagi di tempat ini ya. Jadi kalau dapat di sini kita lepas di tempat ini juga ya. Mudah-mudahan saja hari ini kita bisa berhasil ya, tidak jong.